kali. Terusnya Yang hijau itu mah bukan putau. Apaan? Bakpao. Mas, nggak boleh begitu. Emang iya, Bu, emang iya, Bu. Pakai Ini lihat, lihat, lihat. Emang udah makan si koba emang susah. Apa sih koba? Si Koba temen si Kobe. Narkoba, narkoba itu nggak boleh. Jalannya udah mau kasih. Jalannya udah mau kasih sama Mami. Gimana gimana dong? Kenapa lu nggak paksa? Udah gua paksa. Eh, kan lu kasih tulan sama gua. Mohon, tolong Munanda kasih Mang Mali. Tapi mama gua kasih Mang Mali, mamanya ada tulan dari Oman. Mamanya nggak mau. Lu ngomong ngerayunya kurang sih. Eh, lu gila, mana gua ngelayu Mali? Lu yang ngelayu Mali dong. Bukannya begitu maksud gua. Lu ngomongnya yang pas, bilangin. Mali, ini surat dari Oma. Tahu gua nggak tahu isinya. Biar lu terima deh, tolong. Kasihan dia gitu. Eh, gua udah ngasih dia. Lu ngelayunya mesti yang hot. Terus Lu ngelayunya mesti hot. Lu selama ini ngelayunya Bang Mali yang timuy. Hanya aja hui. Nggak minta. Lu ngomongnya kurang pas sih. Ngobrol begini. Bang Bani, Bang Bani. Aduh, ini lu. Eh, gua ngomong karena apa? Karena orang yang jujur, temen gua yang setia, sama-sama satu kelas. Gua percayain ke lu sama dia. Lu ngomongnya nggak tepat. Apa-apa ngomong, Bang Mali, Bang Mali. Nah, namanya gue ngomongnya gini, gue bilang Bang Mali, dan lu ngasihin surat ini. Eh, ini ada surat dari Omas. Ini ada surat dari Omas. Gue nggak tahu isinya, tapi kalau lu mau baca, baca aja. Kalau lu baca, tapi gue Bang Mali nggak mau nolak. Lu, gue tinggalin berdua. Ya lu begitu sih. Eh, apa-apa lu berdua, kalau ada gue, lu jangan nggak boleh dong. Ya deh, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Yuk. Eh, jangan lupa ya. Apaan? Ntar beres. Beres ya? Le, Le, makan apa lu, Le? Makan apa kek? Apa urusan lu? Jadi makan gituan, mendingan makan ini, Le. Nih. Makan bibir lu. Emang bibir gua apaan? Emang bibir gua apem? Sembarangan aja, Le. Lu makan apaan? Ya, makan lemper. Nih, Le, nih risol, Le. Le. Oh, gua maunya ini mau ngapa emangnya? Enggak, nih kan ini kan gua bantuin si Dedi bikin gini, cobain dah. Emang gua nanyain mau bantuin kalau mau buang urusan lu. Le, Le, Le. Le, Le, kemarin lu nerima surat gua nggak, Le? Kagak. Le, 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 gua bawain, gua mah sayang sama lu tuh. Gua juga bisa ngambil sendiri. Enggak, gua makan kesian sama temen. Repot amat ya lu. Apanya repot? Enggak, Le. Gua nanyain tuh surat yang kemarin sama si itu, emang apa lu nggak terima? Le? Nggak ada waktu. Emang lu kerja apa? Mau ja, gua lagi mau makan nih, jangan ngomong aja dong. Emang lu mulut tuh kayak bayar nih. Mana kagak mau halus-halus itu makan dari tadi. Oh, lempernya udah telat. Bukan telat lu, gigi lu nggak ngepas sama lemper. Pakai ngatain bibir lu kayak dulu gua liat gua tuh lagi mau makan nih aja enggak aku bener lu. Le, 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 gua mau ngomong serius sama lu, Le. Tadi mau ngomong nggak ngomong lu sama gua. Habis gua belum sudah lu pindah, gua belum sudah lu pindah. Lu duduk dong yang nenem, jangan jalan mulu kayak cebong. Neng emang gua yang ngempang. Gitu, Le, Le, Le. Le, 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 Le. Sekarang gua mau ngomong sama lu. Le, Le, duit gua apa, Le? Jadi kayak kucing garong lu. Lu nya diem apa? Kagak nenem lu. Terus lu mau ngomong apa sama aku? Ini, Le, Le, kemarin kan gua nulis surat sama lu. Lu baca belum? Gua nggak, pokoknya jujur aja ya. Mesti kayak nggak ada harapan depan sama lu. Hah? Gua nggak ada. Emang saya kayaknya ada perempuan lagi di dunia ini. Kayaknya kalau gua kawin sama lu, untung penghulu rugi gua. Emang apa? Lu kan bibir begini kalau ngiler bisa gua kanyut. Le, Le, kalau menghina orang ngaca dulu, Le. Ya, muka lu cakep, lu masih untung gua demenin. yang demenin, Li. Siapa bilang? Emang iya. Siapa bilang? Emang iya lu kagak ada yang demenin. Lu kenal LP nggak? Penyanyi dangdut, kenal nggak? Kenal. Nah, syukur kalau kenal mah. Emang Elvi demen lu? Gua demen dia. Elvi, Lah kagak inget-inget aja sama gua. ngaca, Li, ngaca, Li. Lu masih bagus ada yang demenin daripada kagak sama sekali. Mendingan gua. Bayar lu, takut banget lu. Bayarin utang lu. Eh, ini ngapain pagi-pagi berdua-duaan, ah? Ini gua utang gak mau bayar. Siapa yang punya utang itu? Curiga. Ibu curiga, jangan-jangan kalian ngapa-ngapain di sini. Sini, Malik. Sini. Ya, Bu. Tadi Dedi bilang kamu merokok di kantin. Enggak, Bu. Betul, Bu. Bukan saya merokok. Apa yang cium? Iya, kamu merokok kan? Cuma sekali, Bu. Sudah bilang berkali-kali, jangan kan merokok. Nggak boleh. Kalau di luar nggak boleh, apalagi di kelas, apalagi di kantin. Nggak boleh sama sekali, Mali. Maaf. Kamu mau jadi apa? Kamu Lu jangan merokok, Li. Lu makan sapu-sapu aja, Li. Kamu lagi yang menyebut narkoba, narkoba segala macam. Nggak boleh. Saya nggak ngomong narkoba, Bu. Sapu-sapu. Sapu-sapu itu yang kering nyapu kemarin. Kalau dengan gak kelolodan lu. Itu yang kayak orang-orang. Kalau nggak lu makan cincau aja, Li. Cincau. Sabu-sabu itu nggak boleh. Nggak boleh sama sekali ya. Putau, Li. Putau. Eh, Li, kamu lagi nih. Putau. Lu kenal putau nggak, Li? Yang hijau-hijau, Li. Terusnya Nah, makan. hijau cuma bukan putau. Apaan? Bakpao. Mas, nggak boleh begitu. Emang iya, Bu. Emang iya, Bu. Pakai Ini lihat, lihat nih. Emang udah makan si koba emang susah. Apa sih koba? Si Koba temen si Kobe. Narkoba, narkoba itu nggak boleh. Haram, nggak boleh. Kayak kamu kali itu gimana sih? Kamu pakai baju kok nggak benar kayak begini, kayak preman. Maklum, Bu. Emang preman, Bu, dia premandi dia mah. Ibu benerin ya. Maaf, Bu. Harusnya begini. Ini Sekolah. lagi kerah-kerah naik menjadi Dracula apa? Memang Turunin dong. kemarin juga ada Dracula semua, Bu, dia mah. Saya minta maaf. Pelan-pelan ya. Iya, Bu. Ini juga dikancing dong, aduh. Soalnya Kancingin sendiri deh, ntar ibu. Aduh, saya nggak lihat. Saya nggak lihat, Bu. Le, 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 le. Tajak. Pakai topi juga dibalik kayak begini, jangan dong. Soalnya kan usia saya masih terlalu muda jadi belum pengalaman pakai. Topi, Li, topi pakai lu sombong banget sih. Lah kok pakai pet dua lu, Li? Pakai pet satu aja, Li. Tadi mah ini doang. Pet cuma ini aja. Itu ini. Ini Maaf, Bu. Betul-betul deh kalian ini. Kalian berdua mestinya belajar, Iya, Bu. saling membantu. Iya. Jangan malah berantem. Ini bibitnya, Bu. Ibu berangkat jam berapa dari rumah, Bu? Lah, lu nanya Kenapa emang? Bisa nggak besok saya jemput? Ya, Bu, si Omas terlalu mengganggu. Kamu itu masih kecil, nggak boleh ya. Katanya gue masih kecil, Ntar dulu, apanya yang kecil? cucunya. Saya ini Bu, Lu sekolah, ini lu sekolah. kebetulan besok ayah saya kan libur. Ya. Kenal ayah. Saya sekali-sekali pengen jemput ibu gitu pulang sekolah atau juga sekolah bisa nggak Bu saya jemput? Naik apa? Bus. Kamu tuh mesti malu sama dengkul. Dengkul kamu harus ketutup pas boleh naksir sama ibu ya. Bercanda. Kalau dengkul masih di atas itu nggak boleh. Kalau celana masih di atas nggak boleh naksir sama ibu. Maaf Bu, jangan itu sama saya. Ini ibu guru. Lu jangan kurang ajar lu. Ini nggak sopan berarti kalau begitu caranya. Maaf Bu. Ini kurang ajar nih Bu. Saya dijorokin. Itu kan nggak bagus, itu nggak sopan. Mari kira-kira lu cerengin begitu nih. Lu cerengin nih. Itu fitnah namanya nih. Lah gua lagi dari sendiri aja begini. Siapa yang jorokin lu? Lu nyalain untung lu. Enak aja lu. Itu nggak pernah bertobat ya. Setiap tahun, setiap ada guru baru yang cantik, pasti kamu taksir. Emang ini mah pakar emang, Bu. Ini udah bukan pakar lagi, Bu. Akar. Kalian berdua pacaran aja. Sama siapa? Mending kamu pacaran sama Omas. Kayaknya kalian berdua akan jadi pasangan yang serasi. Bagaikan Romeo dan Juliet. Tapi kayaknya nggak level Bu kalau saya pacaran. Muka lu. Kenal level, Kamu kira syuting aku level. Udah. Berantem terus. Nggak Bu. Sekarang mendingan kalian berdua belajar. Siap-siap untuk masuk ya. Iya, Bener ya? Iya, Bu. 10 menit lagi bel. Iya, Bu. Iya, Bu. Iya, Ibu mau ke kantor dulu ya. Iya, Selamat Bu. pagi. Ibu cantik dah. Terima kasih. Saya